Manon dwi. Dwi'n byw yn y Felinheli, yng Ngwynedd, a dwi'n artist. Dwi'n meddwl ddechrau yn ysgol uwchradd, yn chwechad. Nes i studio ffotograffiaeth. A wedyn nes i Coleg Menai yn Bangor i wneud yr cwrs sylfaen Celf. Wedyn nes i fynd ymlaen i studio dylunio graffeg yn Llundain. Nath gasu un o'r golygyddion eraill ar Codi Pais. Nathon ni gyfarfod yn bell dros flwyddyn yn ôl wan. Dweud, swn i'n licio dechrau rhyw fath o gylchgrawn newydd. Swn i'n licio bod chdi'n cymryd rhan mawr yn yr dylunio a felly. Mae gen ni chydig o farddoniaeth, mae gen ni ffotograffiaeth, gen ni collage ag erthygla. Nes i ddechrau efo creu y clawr. Nes i wneud yr sketch bach o'r coesa'r ferch ma yn yr awyr. Ie, nes i fod reit syml, ond yn dal llygad rhywun falla. Da ni'n gweld o fel llwyfan i ferched greu darn a rhywbeth sy'n bwysig iddyn nhw. Da ni yn dweud bod o'n gylchgrawn i bawb, ond gan ferched. Da ni'n gobeithio bod pawb yn gallu cael boddhad ohono fo. Ond yn amlwg gan mai merched ydy'r golygyddion ag yr cyfranwyr yn naturiol, mae'n mynd i gael rhyw naws ferchetaidd. Hwn di un o fy ffefrynnau yn yr rhifyn. Dyma ni'n weld wrth darllen cerdd gasu math o beth. Unrhyw ferched sydd yn greadigol neu yn teimlo bod nhw efo rhywbeth i ddweud, croeso i chi gysylltu efo ni.